Eirlys, fi'n gwybod wrth eich acen chi bod chi ddim o Gyfyrddin na Sir Gar. Na, Wedwch wrthon ni o ble chi'n dod. O Tal y Bont, Dyffryn Conwy. Tal y Bont. Tal y Bont, Dyffryn Conwy. Sir Gaernarfon. Fydd i gael o'n iawn, felly. Wedyn chi wedi cadw'ch acen yn dda. Do. Chi wedi bod lawr mae nifer o flynyddoedd. O, do. Do, fi. Do. I ba gapel o'ch chi'n mynd i? Llanbedr y Cennin. Annibynwyr Llanbedr y Cennin. I ni ar fi'n dathlu'r Nadolig. Pa atgofion sydd gyda chi plentyndod am y Nadolig? O, pwys bach. Un o'r pethau cyntaf yn had oedd hwnna. Fel pethau rhywbeth pyrrach. Ie. Ond fel rhyw fenwod bach yn mynd, a oedd yn rhoi nhw reit yn gros ac ag i fyw. A mam yn gweud, mam, Alfyn oedd yn sut ydym ddim di fyw fe rhyw bethau fel dros y dolig, oedd mam yn dweud. O, nhw ddoniol, ond o'n i'n gweld y pethau yn rhyfedd iawn, o'n i'n ei dderbyn o. Ni'n licio gweld y trimins yn mynd lan, a ni'n licio gweld nhw'n dod lawr hefyd. O, dyn yn bendant, ydy. Oedd na ddathlu yn y capel adeg Nadolig gyda chi? Wel, o'n i ddim yn ymwybodol bod o dim di fel mai heddiw, chymod, o tawel iawn oedd hi. Just pawb oedd yn arfer mynd oedd yn dod y llun, chymod. O'ch chi'n gwneud drama'r geni? Oedd yn gwneud drama'r geni. Yn hen ffasiwn iawn, mewn ffordd hen ffasiwn. Ond oedd hi'n cael ei gwneud, oedd. Byddwch chi'n angel sawl gwaith sy'n o fod? O, na ddo. Bod fi gweld na do'n i ddim yn angel. Yn llythrenol, neu dim ond amser Nadolig? Ie. O, da iawn. Wy'n gwybod bod chi'n, wel, adrodd ych chi wedi bod yn neud yr hyd y blynydde, nid llefaru wrth gwrs, adrodd. Nage, llefaru. Llefaru o'ch chi'n gwneud? Llefaru. Llefaru, reit? O, dim adrodd. Dim adrodd. Oedd Eirlys Jones, dwi'n gwybod chi wedi... Ddech chi ar draws Meira o gwbl? Do. Ddath hi yno fel Graig Wneidog, chwel. A wedyn hi ddechreuodd... Wel, erbyn hynny o'n i'n athrawes yn Bai Colwyn. O, a mam a dad, oedd ddim yn had gymaint mam. O'n i'n mynd i fyny wedyn i'r Llanbedr y Cennin lle oedd y mans i gael gwersi llefaru. A wedyn o'n i'n dod nôl, oedd hi'n hwyr yn roedd. A mam yn ei gwedi, ni ddim cyrraedd Bai Colwyn i fynd i ddysgu plan bach na fori. Wedi wedi methu codi bod y fori. Gad i ddri, oedd yn had a dweud, mae siŵr o godi. Ac ble byddwch chi'n treulio'r Nadolig lenni nawr? Yn Rhefynwy efo tegid ar... Yn Rhefynwy? Ie. A'r boes bach? A'r boes bach. So nhw fach nawr ydyn nhw? So nhw fach nawr? O, na dyn. Dyn nhw ddim yn fach nawr. Da iawn. Wel, byddwch chi'n dathlu gyda ni yn Nadolig yn y priordi eto lenni. Ac chi wedi gweld sawl dathiad Nadolig yn y priordi ar hyd y blynydde ydych chi? O, do. Chi wedi bod yn lwcus iawn bod ni wedi gallu cynnal y dathliadau yndyn ni. Lwcus iawn cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o blant. Oes. A wy'n siŵr bod chi wedi cyfrannu yn eich amser hefyd, yn helaeth iawn. Wel, trial. Ni gyd yn gwneud yn gorau, dyn ni. Wel, os oes rhywun wedi gwneud i gorau i chi wedi, chi'n dal i wneud hefyd. Na i ddim ddatgeir i'ch oed chi. Chi ymlith yr aelodau hynna. Ond ymlith yr aelodau iengaf o ran ysbryd. O, ia, ysbryd, ia. Edrych mlaen i gael eich cwmni chi dros y Nadolig eto. Nadolig llawen iawn i chi. Wel, a chitha fyd. Nadolig llawen iawn i chi ac i'r teulu hefyd. Ni wedi cael amser hyfryd o ddiar, da chi wedi dod ato ni beth i fynd. Do, wir. Wel, dwi'n meddwl bod eisiau model newydd yno chi am y llwaith. Tir diweled a chredu yn y gwellt, gwel y gair yn cysgu. Ac yna cyhoeddan hi wrth y byd wrth y beidi.